Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンライン。本日も始めてまいりましょう。では聞いてみますね。What is the topic for today? Okay, so today I want to talk about like pushing the characteristics of the figures in your figure drawing. So if you draw from a reference, like how to make it look more interesting. はい。で、今日のトピックはですね、人物画を何かリファレンスから描いたときに、面白く描く方法ですね。リファレンスから見て取った特徴だったりとか、印象だったりとかっていうものをしっかり書く方法についてお話しいただきます。Okay. So if I could just quick for a second, if I can go to my reference drawing, it's one of the models from Drawing, which is Chata. I have on my iPad over here. はい。まずですね、この写真を見てください。今日のサンプルに使わせていただくのが、ジェスチャードローイングパーティーのチャタさんの写真ですね。Okay. So yeah, people might see this pose. Oh man, this is a really cool pose. I'm going to draw this, and then they draw it, and then for some reason it doesn't really pop the same way, and it's like really like, well, what's wrong? And they're not putting into the drawing what they see. What I mean, what they see, meaning like what they feel maybe about the drawing. はい。で、じゃあ例えばこのリファレンスから書きましょうって言った時には、すごいな、面白いポーズだな、チャタさん、すごいポーズ出てるな、じゃあ書こうって思った時に、で、見た作品を見ると、あれ、なんか違うな、何かが違う、どうして違うんだろうって思った時に、見てるものをそのまま書こうとしている。その書いたものっていうのと、それから写真を見て感じたことっていうのがちょっと違っているんじゃないかっていうお話ですね。感じることに関してどうやったらしっかり絵に残せるのかっていうことについて今日はお話しいただきます。So even though it's really great he has with his leg coming forward and the other leg is kind of going back away from us, the truth is, if you really look at it, they're kind of equal. Yeah, they're everything here is pretty much it's equal. So there's nothing really taking dominance in terms of this drawing. Not really anyway. はい。で、この写真を見たときに面白いなって思いますし、あと、この足ですね。向かって右側の足はグンって前に出てるし、反対の足は向こうにグンと下がっているっていうのがあると思うんですけれども、でも、それはまたもう一つ別の見方をすると、すごくバランスのいい左右に何が一つ飛び抜けているところのないポーズだっていう言い方もできると思います。Okay, so you know what? I'm just going to go ahead. I'm just going to jump into it. I'm going to just give my quick example of it. Okay. はい。ではスケッチブックの方でこれを書いてみますね。Okay. So all right. So let's say what do we have here? So I'm looking at it over on the side of on my iPad. So what I feel greatly is I feel like this force coming out from Chata, right? 今、リファレンス写真右側に置いて書いてるんですけれども、もう何が面白いかっていうと、チャタさんのポーズ、フォースがこう、グーってなってる、このグーっていうところが面白いなって思って今書いてます。Another thing, I want to try to be careful about is not to copy, right? Draw what you see. Don't draw exactly what's there. When I say by see, meaning like what you interpret about it. That's my meaning. Not literally, what you see. はい。で、リファレンスから書くときにいつも思っていることは、コピー、そのまま書くんじゃなくて、見たことを書くんだっていうことですね。見たことって何かっていうと、自分なりの解釈、目で見て脳みそで解釈したものを書くっていうこの一つ工程が挟まってるんですね。で、その自分なりの解釈で今書いてます。Yeah, because that's what really makes it interesting, really, in terms of like, our interpretation of what we're seeing here. Not to draw it literally as it is. で写真をそのままそっくりになるべく書こうっていうよりかは、キー先生がこの写真を見てどういうふうに感じたか、何を強く感じたか、どういうふうに解釈したかっていうのが、今度作品を見る人にとっては面白いことになるんじゃないかなと思ってます。Okay. So, again, I'm being very, very loose with it because, I want to have fun with it, and I want to give my interpretation of what's going on in here. で、これ、チャタさんのポーズについて、何が
ここの首のところがどうなってるかな、肩はどうなってるのかなっていうのをこう考えながら書いてます。それはもう、キー先生が自分が受け取ったことを書けばいいので、その受け取ったことを、紙に書くっていうのはすごく楽しいし、で、しかもルーズに書いてあれば、ちょっと違ってもね、すぐに直せるっていうクイックスケッチのいいところでもあります。Okay. So Chata here, I guess, he's coming forward and, I guess he has this one leg. Now I really foreshortened like this forward leg because that's kind of like what read to me about this pose. So I exaggerated that. で、向かって右側の足はすごく短縮法をきつく使って書いてます。もしかしたらちょっとリファレンスと違うなっていうふうに思われる方いるかもしれないですけども、この向かって右側の足がドーンって前に出てるところがこのポーズの面白いところだなって受け取ったので、そこを強めに書いてます。So, please, when you draw, please remember, you're not, there's no obligation for you to draw it exactly as it is. Actually, to even a certain extent, if you want to, you can change the pose a little bit, if it makes sense for you. で、モデルさんを描く、あるいはリファレンスを描くっていう時に、なるべくそのままそっくり描こうっていう義務はないっていうことを覚えておいてください。で、そのポーズは変えてもいいんですね。もしそれが、こんな風なポーズがいいなとか、ここがこういう風になってたら面白いなって思ったら、書き手の方の自由に、いくら変えても構わないと思います。Yeah. So, because the whole thing, look, why are we drawing? We're drawing because, we want to give like our interpretation of like what we see, and that's what people are pretty much, that's what they're paying us for, or they're giving they're so kind to give their attention to us for, that's what that's all about. はい。で、見たものに解釈を加えて書くっていうことはすごく大事なことで、しかも例えばクライアントだったりとか、描いた後の絵を見てくれる人っていうのは、アーティストなりの解釈を見ることに楽しさ、面白さを感じるのであって、例えばそれがクライアントワークだったら、それがお金を払う価値にもつながってくると思います。Yeah. So, look, and another thing, you surely, what's the how can I phrase this? When you're drawing, it's not like you do like one drawing and like that's it, right? This is version number one, to be honest, right? If I was really going to do some interpretations of this pose, I would do several versions of it. Right, so this is just my first pass, really. Right, so don't think like, okay, I did the drawing and I'm finished, and like go on to the next thing. Right, you really should, how can I say it? You should exhaust as many ways as possible of doing that interpretation of that drawing. はい。で、もう一つ申し上げておきたいのが、リファレンスを見て書いたときに、例えば今、キー先生がここで皆さんの前で書いてるデモっていうのは、キー先生にとって初めて書くこのリファレンスモデルからのドローイングで、これはもうパターン1なんですね。書いてるときに、あるいは書く前でも、いつでもいいんですけれども、解釈っていうのが何通りも浮かぶことがあると思うんです。で、この時にはこういうことで書いてみよう。書いてみたらやっぱりこういう書き方もあったな。ああいう書き方もあったなっていうのもいろんなパターンが思い浮かぶと思うんです。そしたらそれはその何通りも書いてみればいいと思うんですね。もう思い浮かばなくなるまで何パターンも書いたらいいんではないかなっていうふうに思っています。これは、このリファレンスを見たらこういうところに目をつけて必ずこういうふうに書くよっていうデモではない。今、キー先生が受け取ったこの生の印象を書いてるっていうことも注目してください。Sorry, I'm going to bore you guys with another Disney 9 old men story. But they usually they have a lot of good wisdom in them actually. But there's a story about the film director Brad Bird. He's the guy who directed the Incredibles and a whole lot of films over at Pixar. And he was he got into Disney as a intern. He was very, very young, and he was lucky in a way.
to have Milt Carl as his mentor, and as most interns do, they get like their first assignment, and he was supposed to animate something or the other, and so he did like his first version of it, and then he presented it to Milt, and Milt was like where's the rest of it? So it's like he just gave him like one version. He's like where are the rest of them? And he's like, oh well, that's it. Like, and Milt Carl is kind of famous for having a temper, and I heard like he really let him have it. He's like it's like you could have did this, you could have did that, you could have did that. You had so many options, and you took just the first option that came to your mind, and then you turned it in. And I think he called him like lazy for doing that. But my point is that, don't get satisfied with just doing like one drawing, even if it is successful, you should try to, do another version. You might find yourself to be surprised that you might be something in there that's even more interesting than what you did the first time. はい。Sorry, it's the longest question. Sorry. はい。ちょっとね、書いてるうちに、ナインオールドメンの話を思い出してしまったんで、と言わせてくださいってことです。ブラッド・バードっていうミスター・インクレディブル他作品の監督になった方なんですけれども、ディズニーに若い時にインターンとして入社しましたと。で、ミルト・カールが、ブラッドバードのメンターとしていたんですけれども、その時にもう初めてのアニメーションの割り当てがブラッドバードに来たんですね。そうするとアニメーション1個作りました。いい感じにできたなって思ってミルトカールの方に持っていきました。で、何て言われるかなって、ここがいいや、そこが良くないっていうふうに言われるって多分期待して持ってたんだと思うんですけども、返ってきた言葉が、他のはどこにあるのっていうふうに聞かれたっていうお話があります。ってことはですね、もう、アイデアっていうのはきっと複数あるっていうのがもうデフォルトであると思うんです。さっきの話と同じですね。一個のリファレンスを見たら何パターンもこういう書き方もああいう書き方もあるなっていうふうに思い浮かぶと思うんです。なので、もしその1回目のが、結構うまく書けたなって思われることも多々あるとは思うんですけれども、でも、じゃあこういう書き方もあるかな、ああいう書き方もあるかなっていうことを試してみると、思ってもみなかった書き方にこれいいなって自分で驚くようなことがあると思います。なので、一つのバージョンで満足しないで、いくつも書いてみるっていうことを試してみてくださいっていうのがこのブラッドバードとミルト・カールのお話からのスタディでした。So, really, don't get complacent about, like, okay, I did a drawing. I did a drawing, right? You should do several drawings. You should do several versions of that drawing, actually. ね、ドローイング、どんなものを書くときでもそうですね。もう一個書こうと思って、その一個に全力尽くすんじゃなくて、こういう書き方、ああいう書き方ってこう試すっていう感じの取り組み方、スタンスっていうのもあっていいかなと思っています。Okay, all right. I'm really cartooning Chata here, but it's well, this is my first pass, and I get that Chata is some kind of clown in a way, so that's what I wanted to kind of bring to this first pass. はい。でもね、なんかちょっと随分カートゥーン調のチャタさんになっちゃったなって思うんですけども、チャタさんクラウンピエロっぽいところがあるので、その感じを入れて。drawing 仕上げております。Okay. All right. So again, like this is not the best drawing in the world, but I wanted. I'm exaggerating as much as possible in the things that I wanted to see, which was this knee is thrusting, this leg is thrusting forward. Actually, I should make this foot bigger. There we go. That's even better, right? Because he's coming out. I mean, yeah, that's the whole point. We draw because we want to exaggerate, or enhance. I mean, of course, this is an extreme version, but I see something very comical here. So I pushed it. I pushed it as much as I could. はい。
で、大体終わってきたかなっていう感じがしています。で、これ、チャタさんのレファレンスから書いてるんですけれども、まず、なんといっても、この向かって右足ですね。これがドーンとこっちに来てるな。もうそこが一番最初に受け取ったところです。そこを強調したかった。それから、チャタさんの全身から伝わるコミカルな感じっていうのを書いてみたかったっていう、この2つを盛り込めたから、この1枚目のドローイングはそれなりにいいかなと思ってます。So this is not the best drawing in the world, but one thing for sure, it's a lot more interesting than if I copied it exactly as it is. ね、傑作とは言えないかもしれないんですけれども、満足のいってるポイントとしてはもう、写真を見てそのまま描いたんじゃない。自分なりのチャータさんの解釈を書いた。それはできたかなと思ってます。Okay. So again, this is just a rough sketch, but that's the whole point. I'm doing a rough because I'm going to come back again. I'm going to work it. I'll see maybe areas where I can improve it. And make it more interesting. And that's the whole point of it. はい。で、今これとってもラフに書いてます。で、もし、またね、時間があるときに、もう一回見たときに、ここもうちょっとこういう風にすればよかったな。ここを直したいなって思うときがあると思います。その時にもね、簡単に直せる、そんな書き方をしています。Okay. So actually, I'm gonna stop here. で、もしそのね、直すっていうのも、リファレンスに似せるではなくて、もっとこうしたら面白い、もっと楽しくなる、そのチャタさんの楽しさが出せるっていうような、そんな方向性でね、直してみたいなと思います。Okay. Actually, I keep on saying I'm gonna stop here, and I keep drawing. 楽しくてやめられないんですけど、ちょっとはい、ここでビデオ長くなっちゃうんで、やめましょう。So I just want to put a little bit of contrast here because obviously, this jacket of his is darker. So I wanted to make that clearer. So はい。はい。ジャケットとパンツの黒を描いて、白と黒のコントラストを高くしてみました。いかがだったでしょうか？ Hat is also dark. Sorry. Okay. Finished. Okay. まだまだ描きたいところですが、はい、今日はここまでです。Hi. Okay. So I hope that was helpful. Again, just look. I mean, you don't have to push it as much as I do, but wherever you can, you should try to exaggerate points that read to you, and try to exaggerate it, and that's going to make it more interesting. はい。で、リファレンスを書くときに、ここ面白いなって思ったらもうそこのところを思いっきり強調してあげる。自分なりの解釈を書いてあげる。それを楽しんでいただければ、いいかなと思っております。今日もキークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございました。Okay. I'll see you guys next week with another video. はい。では、また来週お会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。Okay. さよなら。See you next week.